Baik Ibu, selamat pagi. Perkenalkan saya perawat pemuda yang akan merawat Ibu dari pukul 8 sampai pukul 12 siang. Kalau boleh tahu nama Ibu siapa? Iya. Udah saya cek dulu rekam medisnya. Oh iya benar, boleh disebutkan tanggal Ibu? Oh iya benar ya Bu. Baik, tujuan saya datang ke sini untuk membantu Ibu melakukan batuk efektif agar seluruh Ibu bisa keluar dan Ibu bisa berlangsung normal. Waktu yang saya perlukan kurang lebih 5-7 menit. Apakah Ibu bersedia? Oke, baik Bu, saya izin mempersiapkan alat sebentar ya. Baik, pertama-tama saya akan melakukan kebersihan tangan dengan angka. Baik, permisi Bu. Dan saya bantu untuk duduk. Permisi ya Bu. Baik, pertama-tama Ibu ikuti arahan saya ya. Jadi kita akan ada 3 kali pengulangan. Yang pertama, tarik nafas selama 4 detik, tahan 2 detik, dan hembuskan melalui mulut selama 8 detik. Jadi kalau udah yang ketiga kalinya Ibu bisa batuk dengan keras dan buang di tempat ini ya Bu. Oke, saya hitung. 1, tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas lagi Bu, tahan, hembuskan. Tarik nafas lagi, tahan, hembuskan. Buang isi ya Bu. Baik. Permisi. Oke Ibu, silakan berbalik kembali. Ini saya permisi ya, saya lakukan. Dan di sini saya akan melakukan pembersihan tangan kembali. Baik, saya telah melakukan tindakan perawatan pada Nenek Cynthia pada tanggal 9 Juni 2024 pukul 9 dengan konsistensi cair. Sekian, terima kasih.